Дзӕуджыхъӕуы хъармгӕнӕн ӕмгъуыд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис. Ӕхсӕв Дзӕуджыхъӕуы ӕппӕт бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты дӕр хъармгӕнӕн системӕтӕ ахуыссын кӕндзысты. Ахӕм уынаффӕ бафыста Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис. Ӕхсӕвы хъармдӕттӕг куыстуӕттӕ нал кусдзысты. Администрацийы кусджытӕ фӕбӕлвырд кодтой, хъармгӕнӕн системӕ уыцы иу рӕстӕг нӕ ахуыссын кӕндзысты. Раздӕр уал хъарм нал цӕудзӕн бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕм, рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ рынчындӕтты сӕ ахуыссын кӕндзысты ӕппынфӕстаг. Горӕты хицау Барис Хӕлбегаты бафыста распоряжени сӕ тыххӕй котельнитӕ бауромӕм уой, фӕлӕ уӕддӕр нырма иу къуыри бӕрц кусдзысты уыцы котельнитӕ, кӕдон хъарм дӕттынц больницӕтӕм ӕмӕ детский садтӕм. Уыдон виппайды сӕ нӕ бауромдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ нырма ӕхсӕвыгон гыццыл уазалгомау вӕййы ӕмӕ скъолатӕ ӕмӕ детский садтӕ ӕмӕ больницӕтӕм хъуамӕ нырма тӕвдӕттӕм. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады управленийы сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ рагагъоммӕ гидромедцентрӕй райстой боныхъӕды тыххӕй информаци. Синоптикты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы температурӕ 8 градусӕй къаддӕр нӕ уыдзӕн. Уый та ууыл дзурӕг у ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕ ахуыссынгӕнӕн ис. Кӕд зымӕг нырма ӕрӕджы фӕцис, уӕддӕр коммуналон службӕты кусджытӕн райдыдта фидӕны уазӕлттӕм цӕттӕгӕнӕн рӕстӕг. Куыста фагӕй фылдӕр. Хъармдӕттӕг хӕтӕлтӕ хъӕуы баивын, хъармгӕнӕнтӕ та бацӕттӕ кӕнын. Сӕйраг нысан у, радон хъармгӕнӕн сезон Дзӕуджыхъӕуы районты ӕнӕаиппытӕй ӕмӕ ӕдыхстӕй куыд ацӕуа, ууыл бакусын.